Hello, kambura kutja mu ri nawa nao. Mba kotoka, mba kotoka nu me vanga okuhingira ohunga noseni. Oseni hapo otjiṋa tji tji ungurwa pu ye otjini? Oseni tji ungurwa poviyawo vyokosiva. So this is otjiyawo tjokosiva, ngatu tje nai. Otjiyawo tjino otji tji kaungurwa kosiva uriri oini ya Mukuru nai. It's from this, mara okutja indji oprocess yarwe ndji. Okutja otjiyawo tji tji toorwa, atji kanḓurwa ohomako, atji kakahisiwa nu atji kasana ku nai. Okutja tji tja sana ku nai, atji twa mo omewa, ngatu tje motjiyaha, amu twa omewa womongwa, omongwa mbwi nu. Twa mo omongwa, amu twa mo omewa uriri, omewa wokorui. Amu twa mo okasele mune nu, mara ingo kangirini, ingo kangarare. Then it's squeezed in there. And then amu twa mo ammonia. O ammonia omuti mbu ungurisiwa okusikoneka oviṋa nokusikoneka ovitjuma poo ondjuwo tji i nondowa nomasa. Okay? Oviṋa mbi avihe mbi vi ungurisiwa kutja vi otjiyawo tji ṱizese nu poo omutjato wokosiva. Okay? Nokutja noho otjiyawo ha tji kurupa tjimanga. Okay? Poo ha tji nyanyauka tjinene tjimanga nao. Okutja atji squeezewa nao, atji vungwa nao, atji vungwa nao, and then atji kakahisiwa. Okutja atji samwa atji kahisiwa, and then atji feinmakwa, okufeinmakwa ketupa, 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 ne? Okutja nao handje tja hara ozo flavour oviṋa mbi avihe mbi nu. Oh, nomutwe noho, omutwe noho u twa mo wamwe, hot ash. Okutja ndovazu pe novandu mave ya okuweza oviṋa vyarwe, like, i katjate poo kanuke tjina otjiapela, then amu twa mo oviapela poo, yeah, poo, what is it? Peaches, oranges, just kutja it smells, so that it smells differently, no? Okutja tji ya zu nokufeinmakwa momahina ndji, avi toorwa, avi kakahisiwa rukwao, and then avi kafeinmakwa rukwao, and then avi toorwa, avi katwa mo outjuma mbu ouṱiṱi mbu. Okutja this is what we are sniffing. Omundu tje no, tji ma ungurisa oseni, o combination yoviṋa mbi avihe kumwe mbi. Omongwa, otjisirile mune, ingo omewa auhe, o ammonia omuti mbu sikonimaka oviṋa, oviṋa mbi ombi u twa mo meyuru roye, tji mo ungurisa oseni. Oviṋa mbi vi kakosa ye? Okutja ovandu tjiva mbe ungurisa oseni, ve hungira tjimuna mave hungire motono nu. Mena rokutja vi, ozo chemicals nḓa ze kambloka kutja vi o ha suvana nawa through your nose, ne? Oviṋa mbi mbi tjita kutja vi nandae omundu tji ma hungire, ma hungire nostema yarwe, vi kakosa kutja omundu a ha yenene okunuka nawa. So, oiri imwe vi ka create okankera meyuru roye nu. So, this is dangerous. Oseni, it's very, very dangerous. Nu omundu ngu ungurisa oseni, tje hi na oseni, u kakara, u kara no, ndji tu tja withdrawal symptoms, okuihamwa otjiuru, okusesera omaṱupa, okurukutura, okutja oviṋa mbi vi yeta kutja omundu ma kare nomazenge omengi, u pindika tjimanga, u kara nombeze, mena rokutja vi wa verslaaf. So this is very dangerous. Oseni, it's very addictive. Ya sana tjimuna omundu ngu nomakana uriri poo ngu pepa omakana poo ngu notjikariha uriri nao. It's not kutja vi, it's just something fancy. Otjiṋa tjiri tjiri, which is very dangerous and it causes problems. Nu noho mena rokutja vi otjiṋa tji yenda ondireka meyuru roye, it's absorbed very fast mombindu yetu. So it's dangerous. Nu, and you can read about it. Pe noviṋa ovingi mbi ungurisiwa pendje na imbi noho, just kutja vi, so that it's more expensive. So the more expensive it is, okutja more chemicals are used in it. Okutja arikana ehongee nao, veral kovanene vetu. Oseni otjiṋa tji tji ri very, very dangerous, katjiṋa otjiwa kako. Yeah. Nu noho kapuree kozonganga, asseblief, oviṋa avihe mbi mbi me kondjisa okuhonga. Puree kozonganga kutja vi, what are the dangers? U kamuna omundu ngu nokangera, o temwa uriri, nambano okangera ya za pi? Some of these things ombi tu twa morutu rwetu and we don't realize it. Yeah. Kakutja opuwo pe ri nawa. Tjeverasanee, always be kind, and I'll see you next time.